Greetings ri yiperile ya Mlosa laha mi hi khomaka mi ri kona i Barula Makulankondzo n'wana famba ni wa mudun'wazi wa n'wamakena ni nghenisa xisweswo kasi ke ka Kanelani Media Reloaded. Hi rhandza ku khensa vanhu hinkwavo lava nga le ku hi seketeleni. Ka lavo ka va nga se subscribe hi kombela mi tshikelela konopu leyi nga tsariwa ku subscribe mi ta kota ku kuma content kumbe mahungu lama hi kumekaka hi karhi mi postela wona. So ka Gaza ku tikomba ku ri busy swinene ngopfu, ku busy ku busy Papa Rhulani xi busy hi ku tswontswa xi busy kahlekahle swi sungule le ka xa makhombo loko mi tsundzuka manager Philani u postile loko ni nga hoxisi ingaku tolo swi te endzhaku ka loko ku ta va na xigaza Monday, xigaza Monday laha Papa Rhulani a perform-a kona le Palms. A Palms nkarhi lowu va nga fika va n'wi nyiketa break u kumeka a ri busy a khome vanhwanyana hala ni hala. Vanhwanyana lava ku na lowa wa ku mbala xilo xa white u tikombe na loko a ri ku perform-eni Papa Rhulani u ngheni nyana kambirhi ka nharhu a stagini and a kumeka a ri kwala kusuhi se swi nga ni nga tivi kahle nkarhi wun'wani mi kuma ku i muhlekisani wa kona mara lowun'wana a nga mbala top ya black a swi tiveki ngopfu kahle. Mara ni laha ka Tuesday hi nkarhi wa xidyambu endzhaku ka loko I think a ku review-a yona this event endzhaku ka loko ti-pictures letiya ta le a Palms ti circulate through na social media. So nkulukumba loyiwani Philani u fika a kombisa ku I know lekere ni kombela u ni fonela please, it's urgent, we need to fix this as management. I think xa makwembe no nga tivi ku duvuleriwa xa makhombo va n'wi vitana ku xa makwembe la ende swi nga endleka nkarhi wun'wani nickname ya xa makwembe instead of xa makhombo yi vhe yi va yi tshamise xisweswo. Se u ri xa makwembe u dyondzise swin'wana ka artist ya mehe Papa Rhulani a Philani hi mina ma vona. So yi vuya yi tlhe yi landzela namuntlha loko mo cheka manager i tlhe a handle ka leswa ti-sport bet i tlhe a ya posta futhi Papa Rhulani xi le ku mameni futhi futhi ma xi vona laha ku na xisesani lexi a nga xi va nga khomana swin'we ingaku mbale top ya yena hayi ingaku u mbale top ya sesi loyiwani. So xi pfurini nomo mani twa Papa Rhulani a ku I'm a manager mara leswi ni ta tsandzeka ku swi manager i manager Philani a vulaka sweswo then a xi le ku phoreni Papa Rhulani xi le ku phoreni. Nghenani n'wina Matsonga magaza ka hina mi commenta mi hi hlamusela ku n'wina mi swi vonisa ku yini xi Papa Rhulani xi tikomba xi ri busy swinene xi le ku phoraphoreni ma swi vona xi le se ku tlhe ku va na yin'wani futhi futhi a nga tlhe a yi humesa lani a ku lo boha baby kiss hi lowa ntombi a nga xikhisa laha Papa Rhulani. Se nkulumba loyiwani Philani a kombisa ku Papa Rhulani lowa yellow bone Papa Rhulani a hi yena loyi wa yellow bone no rhandza ku phorha mafurha mawu. Se va ku loyi mina ni n'wi tivi mina ni tiva luya wa ntimanyana loyi wa yellow bone i lahleka ngopfu hi siku ra tigigi and loko a kumeka wa phorha. Heyi swi le ku tikeni so ni nga tivi ku nkarhi wun'wani swi endleka mi kuma ku i marketing strategy leyi va nga le ku yi tirhiseni ku loko ku fika ku va na gig varhandzi kumbexana ti-fans ta nqambi leyiwani ti kumeka ti ri ka panic mode. Swi endleka mi kuma ku it's a strategy leyi va nga le ku xi tirhiseni ku ku report-iwa ku hayi no u lahlekile a nge le ku kumekeni a nge le ku kumekeni a fonini hi le ku n'wi lavalaveni and stuff like that. A ni ma tsundzuka loko ku fanele ku yiwa ka that big event xigaza xa down a Ubuntu Kraal misa loyi a nga ri ku kumekeni throughout the entire day mara hi nkarhi wa event loko a fanele a performa u ve a kumeka. So me no pfa ni tela hi miehleketo ya nkarhi wun'wani nga ku it's a marketing strategy of which loko ku ri ku hi tiyisa marketing strategy ni twa ingaku xi le ku tirheni and xi tirha best. So na loko ku ri ku a hi marketing strategy either way swa n'wi maketa because everyone u va ka panic mode u va ka panic button u pressa panic button beforehand and hi boheka ku ti vutisa ku loko o ka nga humeleli ku ya humelela yini loko o ka nga fiki ku ya humelela swin'wana swa ku fana na sweswo. So no hleketa ku nga ku laha ku tirhisiwa. Marketing strategy, ti-PR stunts leti Philani manager a nge le ku yi tirhiseni. I'm not quite sure, I stand to be corrected. Se le ka comment box hi nyikeni mavonelo ya n'wina ku n'wina mi swi vonisa ku yini hi leyi nqambi ya n'wina Papa Rhulani, aka hi leswo xi le mafurheni, xi le ku mameni, xi le ku phoreni siku na siku, ma swi vona xi le ku pandzeni. Na yena Philani le ku admiteni laha ku hayi na ku cover hi nge he cover. Hi khensa ku va mi yingisele kumbe ku watcha this video kumbe ku langutisa this video. Swisolo na swibumabumelo naswona mi nga swi dropa kwala ka ti-comment, because hi swona swi endlaka ku channel yi kota ku kula. Ti-constructive critics, it's more than welcome. So wa n'wina i Barula Makula Nkondzo, n'wana fambana wa mudungazi wa Mankena. Hi loko ni huma hi ndlela yaleyo ni ri khatsa.